สวัสดีครับพบกับรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนั่นหมายถึงว่าความรู้ไม่ได้อยู่ในหนังสือห้องเรียนห้องสมุดเท่านั้นนะครับไม่ต้องนั่งเรียนเขียนอย่างที่อาจารย์สอนบนกระดานเท่านั้นเพราะว่าจะไปที่ไหนมีความรู้ซ่อนอยู่จะไปเดินเล่นช้อปปิ้งหรือว่าจะไปสวนสนุกไปเข้าป่าลงน้ำปีนเขามีความรู้ซ่อนอยู่ทั้งนั้นครับและในความหมายหนึ่งก็คือว่าทั้งโลกใบนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ตามมีการเรียนการสอนที่น่าสนใจทั้งนั้นที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาฟินแลนด์โมร็อกโกบราซิลญี่ปุ่นเวียดนามใกล้ๆบ้านเราแบบนี้ก็อาจจะมีสิ่งดีๆอยู่โดยเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญครับมาพาเราไปดูแหมจริงผมไม่อยากเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นอยากเรียกว่าเป็นคอมเมนเตเตอร์มากกว่าครับแต่ไม่ได้มาวิจารณ์นักร้องวิจารณ์เพลงอะไรอย่างนั้นนะครับแต่จะมาวิจารณ์การเรียนการสอนเพื่อเอามาพัฒนาในบ้านเมืองของเราอันไหนหยิบมาใช้ได้อันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะอันนี้เอามาปรับนิดนึงดีไหมแบบนี้นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆผู้เชี่ยวชาญ2ท่านวันนี้ครับอาจารย์ภูลศักดิ์เทศนิยมและดร.ศศิธรเขียวกอครับอาจารย์ภูลศักดิ์และดร.ศศิธรนั้นเชี่ยวชาญคนละด้านครับคุณผู้ชมครับอาจารย์ภูลศักดิ์นี่ด้านคณิตศาสตร์อาจารย์ศศิธรนี่ด้านวิทยาศาสตร์ครับแนะนำกันนิดนึงอาจารย์ภูลศักดิ์เทศนิยมเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมศวฝ่ายมัธยมครับแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาโครงการโทรทัศน์ครูเชี่ยวชาญคณิตศาสตร์มากสอนมากี่ปีครับอาจารย์40 ปี40 กว่าปีนะฮะเยอะกว่าอายุของใครบางคนแถวนี้อีกนะฮะคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมครับสอน40 กว่าปีส่วนดร.ศศิธรเขียวกอครับเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาโรงเรียนพญาไทอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์มากี่ปีครับ18 ปีค่ะ18 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะได้สิ่งดีๆอย่างที่อาจารย์จะมาวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้เป็นคอมเมนเตเตอร์นะครับอาจารย์วันนี้ครับจะไปดูวิชาที่อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั่นก็คือวิชาประวัติศาสตร์ซึ่งวันนี้เราจะไปดูการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ที่อังกฤษครับในซีรีส์ที่ชื่อว่า Teaching Out of the Box หรือสอนนอกกรอบครับเป็นตอน Out of the Classroom into Village ครับจากห้องเรียนสู่หมู่บ้านโบราณไปชมกันเลยครับ We've set a challenge for 2 history teachers from Aylesbury High School in Buckinghamshire. They're on their way to the historic village of Ashwell. The challenge is to create a lesson that investigates how the Black Death affected this village. The ingredients: a church that dates back to the 13th century, which contains medieval graffiti written at the time of the Black Death, and a box containing 3 resources specially chosen by experts. These are the vital components for their lesson. There's also 2 local historians who'll be on hand to offer their assistance. Milkman Peter Greener, who runs the local museum, and Shepherd David Short, a keen local historian. All places have a history, and all places have an interesting history. It's a matter of finding out what's interesting about it. But right now, neither teacher knows their destination or the topic. Hartford, what's up Hartford? Don't know. Our 2 teachers are Ian Annett, Head of History, and Ian Ochiltree, an NQT. I'm not your typical 22, 25-year-old NQT. I've got a lot of different experience behind me. What I do bring is my enthusiasm for my subject. I'm an enthusiastic historian. For the challenge, Head of History Ian will be coaching NQT Ian. For this experience, it was always going to be more about Ian and what he could do with that, with those objects. I mean, we work very closely together, and I forget he's an NQT. Let's hope NQT Ian gets coached well, because by 2 p.m. this afternoon, he needs to be ready to teach. OK, we've got a church plan. A series of quotes. It's 8:30 a.m. and our 2 history teachers are already looking for clues. Agriculture may play quite a big part in this. It's looking a lot like we're doing something about it. For NQT Ian, it's his first time teaching outside his classroom. It will be very interesting to see whether the strangeness of the situation, the fact that they're outside a classroom, whether that changes their approach to their learning. This could be a challenge for everyone, teacher and pupil alike. I haven't had a proper history lesson outside class, but
The trips have just sort of added to our knowledge. Because you're learning about it, but you don't get to see the sites that you're looking at. For example, we did castles, but you may not have seen one, or actually what you're writing about, you can't have seen it before. I think we might be going to Ashwell. I reckon. This is great, look at this. Look at the size of that church here. Yeah, it's a monster. First stop in Ashwell is at local historian David Short's house. We believe you can help us. Well, I hope so. Come in. Thank you. Ooh, box. Yes, I've been asked to give you this key so that you can open this box. Yeah, thanks. Well. Right. Wow. Wow, what? Well, I can see something that says Black Death, which is going to be important. We've got TVD. Watch me. Is there anything that says drink me? How did the Black Death affect this Ah, village? right, okay. We're assuming that the Black Death affected the village. We have some graffiti in the church. Oh, The right. church is Okay, made of fantastic. chalk and very Yeah. easy to scratch. Yeah. And there's some graffiti there referring to the Black Death of 1349-50. Right. So we know that the Black Death affected the village itself. These numbers then might refer to the location of the graffiti. Yeah, because these are columns and they'd be quite easy to access, won't they? Black Death picture. These are one of those fairly standard pictures of Yep. death visiting the ailing victim, Yes. comforted by the priest. And we have Okay. Religious dimension. and we have a series of quotes, and these are contemporaneous. These are No, it's Boccaccio on there. These are 14th century Yeah. quotes. We may be asking the students to find a way to use these sources Yeah. in their understanding. It's also going Or- to give them a sense of what people thought about it at the time. We've got symptoms, we've got causes. We need to read these properly. Yeah. And a horseshoe. Horseshoe. This could be movement. This So- could be migration, couldn't it? Yeah. This could be people getting on their not horses, but An idea to have a look at the DVD and then go on and have a look at the graffiti itself and see how it fits in. The DVD holds some vital tips from the two experts who chose the resources. The quotations and the horseshoe have come from Mary Olgita from the Museum of London. I'm Mary Olgita. I'm a curator here at the Museum of London. In our medieval gallery at the Museum of London, we have a big display about the Black Death. It's obviously a huge event, catastrophic event that affected Britain. The Black Death originally arrived in England, in Weymouth, in the summer of 1348. Of course, in medieval times, before the times of cars and so on, the major form of transport was on horseback. So this is why I've chosen this horseshoe, which I've chosen because it's symbolic of one of the ways in which the plague or the Black Death was spread. It was mostly spread by shipping around the coast and up rivers and so on. But one of the ways that it was also spread was via land along the roads. I mean, the effect on anywhere, a large city or a small town, would have been absolutely terrible. I mean, up to half the population could have died, and in some places more than half the population died. So if you can imagine, half of everybody you know and you see on a daily basis is just dying one by one by one, it must have been absolutely horrific. Because this is a real 14th century horseshoe, we can't actually lend it out for the programme to be used in the lesson. While we do let people handle objects, we only let them handle them in the museum with museum staff present. So for the first of the programme, you're using modern horseshoe, which is going to be a symbol of this 14th century one. I've chosen another thing which isn't an object. It's a list of quotes, original quotes about the Black Death written by people at the time. And the reason I've chosen this is because I think it's so important to try and understand how people saw the Black Death when it was occurring. Some of them say things like, dreadful fire descended from heaven. We identify that, didn't we? And caused by the sins of men. I really think it would help the children to imagine what it would be like if they were living back in 1348 and these events were happening to them. The things that we got were actually quite straightforward. The horseshoe was the most ambiguous one. The quotations, which sort of rooted us in some sort of historical scholarship that was always going to be useful.
The final resource, a reproduction of a page from a medieval manuscript, has been contributed by Roger Walsh from the British Library. Despite medieval manuscripts being the best record we have of the Middle Ages, there's surprisingly little specific illustration around the Black Death. But what we've chosen here is a manuscript that dates a little bit after the Black Death itself of, say, 1350, but which deals with the medieval relationship to death. And this illustrates perfectly one of the most fundamental moments in life in the Middle Ages. The moment of death was viewed as crucially important. I think there's a few ways an illustration like this could be used in a lesson. The first thing to do, I think, would be just to explore the source itself, to begin to look at the text that's around it. And this is a very interesting manuscript because it is written in Middle English. It's unfamiliar but familiar, and that's quite satisfying when you've worked it out. It's almost like decoding a puzzle in a way. Though it be late, ere thou mercy came. Did I read that as Yeah, mercy thou shalt have. The picture, to me, was very evocative, and it's an image that I would have used in the classroom along with other images to try and draw out the religious nature of this disease. But the picture very quickly gave us a sense of where this was going. And people's faith is so profound in those periods, profound enough to survive seismic shocks like the Black Death. Before they set off, local historian David has some information about the church they're about to visit. But the other thing is, as you walk into the church, you go through a lich gate, and then on the left-hand side, you'll notice there's a triangle of ground there that is much higher than the rest, and there's no graves on it. Is that a plague mound? Is that a plague oral death? tradition has it that is the plague grave. Yeah. Okay. I mean, that church... It's imposing, isn't it? It's really imposing. And that's the third thing. We talked about, the church being, for the girls, as, they come into church and they're going to look at connect it to faith, and they're going to connect it to this graffiti that we're going to see. But the other thing they've got to get from it is just the scale of it, because it tells us a lot about this community. This is called Arms Lane, so this is probably either the site of some almshouses or maybe an arms procession from the civic centre to the religious centre. And this is the bit of high land he was talking about. This bit here? See how it's a bit higher? Yeah. Plague victims were seen as often as victims of their own sin, so probably you wouldn't put them in consecrated ground. It is slightly more raised than the surrounding. This might be a good moment to link that religious character of the Black Death with its effects on the community. Okay. Wow. Hello. Oh, hello. You look like you're coming to meet us. I'm what they call a church welcomer. Hello. Nice to meet you. I'm Ian. I'm Ian Annett. What a beautiful church. It's beautiful. It is beautiful, yes, yes. This must be really famous. Oh, it is, yes. Now that's the graffiti, but 2 courses below, you've got the most famous, and it's in a quite a beautiful early English hand, and it reads, some of it rather like the texts that people send on mobile phones, because a little bit's left out. Yeah. It is abbreviated. So our student will decipher it immediately. Absolutely. Yes, yes. And what does it say? You've got the date, the MCT very large, and above that you've got pestilente, yes. There's a little line above the top, and that's their form of shorthand, motetta. And then underneath there's a record of the great storm which followed almost immediately. And there are lots of theories about it. Some people say, well, the tower was only half built and so they were standing on scaffolding. But most commonly, it's thought that they were going to keep a record of events, and that's why it starts at the top with the earliest. And then comes down, because the mighty wind comes after the plague. Yes, I see, Do they regard the mighty wind as the end of the plague? Is there some sense that they think that's what blows the plague away? I think it does happen, because I think it does happen that this is what builds on their theory of miasma, that bad air causes the plague, and so you get this storm that blows it away. Those theories last until 19th. Yes, it did. Well, still into the 20th. When I saw the church, I was quite pleased for myself, because I've done some training in how to use a church as an artefact.
So I was hoping that wouldn't interfere. And it's always hard as a mentor to let your mentee off the leash. And so I was hoping that I wouldn't step on Ian's toes too much and direct him. The graffiti on the pillars, I just picked out a few which I thought were... I'm a historian, I like old buildings and I like churches, so I was quite excited to get inside. Jenny was lovely, she was really helpful, very interesting. Partly obscured by that, the Archdeacon is an ass. It's very difficult to read. Yeah. Do we know when this is from? Is an ass. No, but it is medieval, late medieval. I think when we started to see the graffiti, we saw the graffiti in the tower and on the pillars, and the range of resources in the printed sources dictated where we were going to go with the lesson, I think. So by the time we were in here and we were talking to Jenny, it was starting to take shape. If you go to the museum, you'll find a very good display of artefacts, but they've also got a lot of documents, and Peter Greener is extremely knowledgeable. Right. There's hardly a question you can ask about Ashwell that he can't answer. He sounds to be our man, then. He's the man we need to talk to. Yeah. Thank you. But you've been very helpful as well. Thank you very much. Yeah. Ashwell Village Museum opened in the 1930s and is full of historic curiosities. Curator Peter Greener has a book which describes a significant incident that happened in Ashwell just before the Black Death. We have tucked away in a little book here transcripts of the court rolls of the Abbot of Westminster. The Abbot wanted to enclose a field, and the inhabitants of Ashwell were a bit incensed with this, and they pulled down all the fences and everything and did thousands of pounds worth of damage. Peter, who wrote this? Can you tell us? Well, it's a book called Stories of History, and it was made especially for teachers, I think. Right, okay. But we can trust it from I think from looking at the other stories, they're transcribed from the actual documents. Right. Okay. So we can trust it as a. And these documents are very difficult in the original. They're all in. I think they're in Latin. Yeah. So that might be quite useful. I said. Some of the people who had been quarrelling in this year were to quarrel again, and much more seriously in the next year. Peter Bottineau was one. He was the abbot's servant. In 1349, there's a gap in the series of his court rolls. That might be quite intriguing for the girls to hear, telling them the topic. We can start with this. Yeah. This will be really useful, I think. Very. If it's all right with you, we'd like to borrow it for perhaps the afternoon. Yes. And promise to get it back to you. Okay. In the same condition. Thank you. The book that David gave us was very useful and opened up a whole alternative way of teaching this. What he gave us was a great court roll source. Thank you. Now they've got all the ingredients, and with their Year 7 pupils arriving shortly, it's time to start planning. They need to know something of what happened in this village, what the Black Death was. The place has grown up around the leavings of that event. So the graffiti and the court rolls, the place has continued and it's left as those things. And we can interpret them. So I think that's been eminently valuable, that they will now have in their heads. They won't have just an abstract concept of a disease called the Black Death that came to England or swept through Europe in the mid-14th century. They'll have a concrete example of a place that experienced it. Because they're already on a mystery tour. They don't know why they're here, and the whole task is a bit mysterious to them. I think we should use that idea and focus. Yeah. So I think we should walk them through the village and. So everything draws to the church draws you in, doesn't it? So maybe something where you can lead them into the church. So basically the starter, if you like, is essentially the walk through the village, the understanding of age. We'll stand outside the church, do all the things we did, look at the size of the church. But you want them on that plague pit, don't you? And then, on that plague pit. Get them on the plague pit. ตอนนี้เห็นแค่ครูครับนักเรียนยังไม่มาเรียนมาที่หมู่บ้านโบราณแห่งนี้เลยฮะแต่เราเห็นวิธีการที่ครูเขาเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับวันนี้ลองฟังผู้เชี่ยวชาญคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ลองมาคอมเมนต์นะครับเป็นคอมเมนเตเตอร์วิชาประวัติศาสตร์ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะจริงๆสามารถไหมฮะอาจารย์เราดูแบบนี้แล้วจะมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่อาจารย์สอนอยู่ด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่เป็นไปได้ไหมน่าเป็นไปได้ครับอันนี้เป็นการสร้างบทเรียนใหม่เป็นการสร้างบทเรียนใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็ก
ปัจจุบันเข้าใจถึงความรู้สึกของคนในอดีตที่เขายิงถึงทอดออกมาเป็นปัจจุบันว่ามีคุณค่าขนาดไหนเหมือนกับพอเด็กไปตรงนี้ให้คิดว่าตัวเองยังเหมือนอยู่ในยุคนั้นเลยอยู่ในยุคนั้นเลยครับอาจารย์สริธรคิดว่าไงฮะกำลังดูว่ามันคือการออกแบบบทเรียนเขากำลังออกแบบบทเรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะโดยจะสร้างสถานการณ์ให้เด็กเกิดความตื่นเต้นจากหีบใบหนึ่งแล้วก็จะมีอุปกรณ์เพื่อจะเชื่อมโยงส่วนที่เป็นเนื้อหาก็มีหลายอย่างเลยนะฮะมีเกือกม้ามีแผนภาพอะไรค่ะลักษณะนั้นท่านนี้ถ้าเทียบกับคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยครูโดยทั่วไปก็จะต้องออกแบบบทเรียนแต่ปัจจุบันนี้เราจะพบว่าเวลาที่เราพาเด็กไปดูงานหรือว่าไปทัศนศึกษาเนี่ยเราจะใช้การบูรณาการหลายๆวิชาถ้าครูได้หลายๆวิชาเนี่ยไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะไปดูว่าตรงจุดนี้เราจะวางแผนทางด้านคณิตศาสตร์ยังไงภาพเนี่ยมันใหญ่กว้างขนาดไหนบนกำแพงหรือลักษณะนี้นะคะหรือว่าสีที่เขาอยู่เนี่ยเขาใช้กรรมวิธีอะไรทางวิทยาศาสตร์ทำให้สีพวกนี้ยังหลงเหลืออยู่ทางศิลปะเข้าไปวิเคราะห์ต่อใช่มันจะไม่ใช่แค่ไปเรียนประวัติศาสตร์ใช่ถ้าเป็นสำหรับบริบทไทยเวลาเราไปเนื่องจากว่างบประมาณมีน้อยแล้วไปครั้งหนึ่งนี่จะเสียเวลาเรียนใช่ไหมคะถ้าเราไปด้วยกันแต่ว่าเป็นการเตรียมตัวของครูในทุกใช่แต่ว่าครูจะต้องไปก่อนทีมหนึ่งมียิ่งใช้งบเยอะกว่าเลยครับอาจารย์ทีมหนึ่งที่แบบเขาสามารถจะดูได้ว่าตรงนี้จะได้วิชาอะไรตรงนี้จะได้วิชาอะไรแล้วถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยมันจะช่วยกันออกแบบบทเรียนได้หลากหลายวิชาก็น่าจะมีประโยชน์นะฮะอาจารย์นะคะไปครั้งเดียวแง่มุมอาจารย์ก็น่าสนใจนะฮะเพราะถ้าบ้านเราที่มีไปกันเยอะแล้วก็ไปช่วยกันหลายๆวิชาก็จะประโยชน์เยอะมันจะได้ประโยชน์หลากหลายแต่อย่างที่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์เขาเน้นประวัติศาสตร์อย่างเดียวแล้วก็เมื่อกี้ยังไม่เห็นนักเรียนไปก็จริงแต่ผมเห็นมีนักเรียน1 คนคนที่ศีรษะไม่ค่อยมีผมที่เป็นครูใหม่เลยก็เหมือนตัวเองเป็นนักเรียนไปด้วยไหมฮะคือก็ต้องไปเหมือนกับไปศึกษาไปหาข้อมูลไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำหรับเขาเลยแต่ผมคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ถ้าง่ายกว่านั้นเร็วกว่านั้นคือแทนที่จะต้องไปหาข้อมูลเยอะแยะไปมิวเซียมไปคุยกับพันธรักษ์ไปดูเกือกม้าไปอะไรต่างๆเปิดอินเทอร์เน็ตข้อมูลในนั้นก็มีเอาอย่างนั้นมาสอนเลยได้ไหมฮะเราไปหาเกือกม้ามาให้ดูเป็นตัวอย่างเล่าให้ฟังบรรยากาศเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเอาอย่างนั้นเราจะขาดตัวหนึ่งก็คือความรู้สึกเหมือนเราส่องพระยังไงฮะอาจารย์ความรู้สึกเราส่องพระจะดูนะฮะตราบใดที่เราดูจากภาพพระกัดก็เอามาส่องจริงๆจากจริงๆความรู้สึกอันหนึ่งเนื้อจัดเป็นอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้แล้วเกือกม้าอันนี้คือเกือกม้าที่เขาวิ่งขับหนีหรือขับออกไปจากบ้านหรือขับไปขอความช่วยเหลือถึงจะไม่ใช่ของจริงก็ตามแต่ว่าทำเหมือนจริงอะไรอย่างนี้แล้วอันที่เขายังให้ดูจริงแต่เขาอันที่เอามาให้นักเรียนดูเนี่ยเป็นจำลองที่ทำขึ้นแต่มันก็ลักษณะตรงนี้มันจะได้ความรู้สึกเพราะครูไปเห็นของจริงมาแล้วใช่ครับแล้วเวลาพูดเนี่ยพูดจากความรู้สึกเด็กจะได้สื่อตรงนี้ได้ในวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาไปเชื่อมโยงกับนักประวัติศาสตร์หรือนักโบราณคดีในจังหวัดเพชรบุรีค่ะเขาจะเพิ่มคุณลักษณะอันพึงประสงค์1 ข้อที่ปกติหลักสูตรแกนกลางเนี่ยมี8 ข้อเขาจะมีทั้งหมด10 ข้อแล้วก็มีข้อที่9หรือข้อที่10ไม่แน่ใจนะคะบอกว่ารักเพชรบุรีแล้วก็จะมีเรื่องตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้ของความรักเพชรบุรีก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะไปศึกษากับภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นใครฮะก็เป็นพวกอย่างเช่นผู้ใหญ่ค่ะเช่นภูมิปัญญาชาวบ้านที่แทงหยวกกล้วยในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพอะไรพวกนี้นะคะหรือการปั้นปูนลวดลายต่างๆที่ในวัดที่จังหวัดเพชรบุรีมีคือช่างฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นครูที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยค่ะก็มีการวางแผนแล้วก็นำนักเรียนไปเพราะฉะนั้นการที่ครูร่วมมือกับภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ดีมากๆนะคะก็ดิฉันได้เห็นตัวอย่างของจังหวัดเพชรบุรีมานะคะงั้นไม่อยากให้คุณครูในอีกหลายๆพื้นที่หลายๆชุมชนเนี่ยทิ้งตรงนี้ไปนะฮะอย่างที่2 ท่านบอกโอ้ความสำคัญมีเยอะมากที่เราได้ชมมาเมื่อสักครู่นี้ขั้นตอนหมดเป็นขั้นตอนของการเตรียมนะครับที่จะออกแบบการเรียนการสอนต่อไปซึ่งก็เขาจะสอนยังไงเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันออกไปแต่ว่าผมถามทั้ง2 ท่านทิ้งท้ายตรงนี้นะครับเวลาเราจะหมดแล้วว่าการจะออกแบบการเรียนการสอนผมว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆจะมีเทคนิคอะไรในการจะออกแบบให้เหมาะสมหรือว่าให้เหมาะกับทั้งสิ่งที่ครูเขามีอยู่หรือเหมาะกับนักเรียนที่จะมาเรียนเนี่ยทั้ง2 ท่านแนะนำยังไงครับครับถ้าผมมองจะเป็นมองแบบคณิตศาสตร์ครับอันที่1เนี่ยเด็กจะสนใจจะอะไรเนี่ยทำให้ตื่นเต้น
ทำให้ตื่นเต้นก่อน ครับโอ้โหนี่คือนี่ตื่นเต้น ครับ อันที่สองขณะที่ครูพูดเนี่ยให้เร้าใจ โอ้โห เราไปตามเลยในขณะที่ตื่นเต้นแล้วเล่าว่าอันนี้คืออย่างนี้ไหม ให้เห็นภาพเลยอย่างเงี้ย ค ค รั รั บบ อันที่สามใฝ่หาพอเสร็จแล้วเด็กต้องไปหาอีก ครับ คิดอีกโอ้โหรู้แค่นี้ไม่พอไปถามปู่ที่ย่าถามตาที่ป้าถามว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนี้ยมันสืบเนื่องมาอย่างนี้จริงไหมลูกตาอยู่ตรงไหน ตายืนอยู่ตรงไหนขณะที่เขาลบกันแล้วต่อจากจะออกจากห้องเรียนแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องให้เด็กไปทำสิ่งนี้ ครับทำไมให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ของโบราณให้ได้ ครับตื่นเต้นเร้าใจใฝ่หายไหมเป็นนักวิทยาศาสตร์ในวิชาประวัติศาสตร์ก็ทำได้ ใช่ ถามครูวิทยาศาสตร์ตอนอาจารย์แนะนำ จริง อะไเพิ่ม ๆกลวิธีการเรียนประวัติศาสตร์ มันเหมือนกับกลวิธีการเรียนวิทยาศาสตร์ ครับ ค่ะคือต้องมีปัญหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลจากประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้เด็กไปสืบค้นหรือว่าไปแหล่งประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยการสร้างสถานการณ์หรือการสร้างปัญหาให้เขาเนี่ยเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลจากในแหล่งของนั้นรวบรวมข้อมูลมาจากพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งที่ไปดูนะคะ ครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วในที่สุดเนี่ยครูจะต้องสอนให้เด็กให้รู้ด้วยว่า สอนให้เขาเป็นคนใฝ่รู้ ครูอยู่ที่ใจนะคะ ใจเราใฝ่รู้แสดงว่าครูก็อยู่กับตัวเรา ครับ นะคะ แล้วก็จะ ถ้าเรา ถ่ายทอดไปได้ สามารถสอนให้เด็กเกิดถึงขั้นนี้ได้ คิดว่าต่อไปเมื่อเด็กไปที่อื่นๆเนี่ยเขาก็จะเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ครับ เพราะเขาเป็นคนใฝ่รู้อะค่ะ ใฝ่หากับใฝ่รู้คำของทั้งสองท่าน คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่เป็นคำแนะนำที่ผมถามแบบนี้เหมือนกับจะเป็นการเดาไกลๆนะฮะว่าสัปดาห์หน้าที่ดูกันต่อเนี่ยคุณครูที่เป็นครูใหม่ที่จะไปออกแบบการเรียนการสอนเนี่ยจะเป็นแบบที่ทั้งสองท่านว่าหรือเปล่าเพราะเราก็ยังไม่รู้นะฮะ ค่ะ เราได้ดูไปพร้อมๆ เท่ากันกับที่คุณครูและคุณผู้ชมทุกท่านดูกันอยู่ ต้องมาติดตามกันต่อครับพุธหน้าว่าเขาจะเรียนจะสอนกันยังไงแล้วเด็กจะไปที่หมู่บ้านโบราณแห่งนี้แล้วครับจะสนุกสนานตื่นเต้นใฝ่หาเร้าใจใฝ่เรียนรู้ใฝ่รู้ใช่ไหมฮะตื่นเต้นเร้าใจใฝ่หาใฝ่รู้ไหมจะเป็นยังไงต้องติดตามกันวันพุธหน้าครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ www.thaiteachers.tv ด้วยนะครับวันนี้ผมและอาจารย์สองท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ